Со шарӀаца дӀаволла веза, оал. Со сунната васкетаца дӀаволла веза, оал. Хезадий шоана санна дола хӀама? Со по шариату дӀаволла веза, шарӀан васкет дергда аз, суннатаца васкет дергда аз. Из хӀама белгалдергда вай. Нагахьа санна цар яхар бакъ дале, Дала йоах Къуръан чу: أعوذ بالله، هاتوا برهانكم إن كنتم صادقين. Оаш цхьа хӀама кхайкадой, шун хӀама бакъ дале, цогӀар белгал долаш дола далил хьадала, йоах. هاتوا برهانكم, йоах Къуръан чу. ХӀана Дала, Даьла Элчано дитар Къуръан да, пайхамара ший суннат да. Нагахьа санна оаш яхар нийса дале, хьаяха бурхӀан, йоах Дала, хьахьокх, къематдийнахьа хьа хьаяла езаш, дӀахьокха езаш да вай из. Тхо да дийшараш. Е шо а да дийша доацаш, шоаш цӀухор дувцаш лелаш дола. Маджлисе, зерате, зикаре, сухьбате, хьалчагӀа, тезете шоаш цӀухор дувцаш дахаш дола дийша доацаш шо дий, тхол кӀал чӀоагӀа кӀалдусаш долаш да шо, тхо-м цхьаннахьа тӀатовш шоана. Шо цхьаннахьа тӀатовш бух болаш, моттиг йолаш дац. Шун гӀулакх фуд, шоаш дӀааьннар хьадер да. Дин чухьа шо дийша хуле, тӀаккха мара бакъо яц шун къамаьл де. Оаш къамаьл дой, Дала мичара дера хьона ер? Мичара хьаийцар Ӏа ер? Хьан хьийхад хьона ер? Хьанна тӀехьа ваьннав хьо? Хьанна тӀатайжав хьо? Цу дийнахьа кӀалвусаргва, цу даче хьай ца лазача керта хӀама ма ехка. Хьайна Дала бала ца баь долаш дола хӀама хьайна кхача ма дехка. Цу наха, хӀанз санна вайна юкъе даьннача наха, со суннатаца дӀаволла веза, со шарӀаца дӀаволла веза аьлча, цун маӀан шоллагӀдар малагӀа да аьлча, вай тахан укхаза дахаш дола нах е шарӀаца дӀадехкаш хилац вай, суннатаца дӀадехкаш хилац вай. Иштта хул из тӀаккха. Нагахьа санна вай шарӀаца дӀадехкаш дале, вай суннатаца вай нах дӀабехкаш дале, малагӀа маӀан да, сона суннатаца васкет де деза, е сона шариӀатаца васкет де деза яхар? Наха хьанийсбу из васкет? Вай даьша хьанийсдаьд васкет. Цар даьша хьанийсдаьд васкет. Вайга иман дилла, Илисха-Юртара хьажа хьавена, иман диллача денз вай бусалба долаш хьадоагӀа 160 шера хьанийсдаьд васкет. Дийшача наха шариӀатаца даьд васкет, пайхамара суннатаца даьд васкет. Вай даь дац Библена тӀатайжа, Инжила тӀатайжа, Товрата тӀатайжа васкеташ. Вай даьд Къуръана, сунната тӀатайжа васкеташ. Ну, юхера дувцар дукха бола бала малагӀа ба аьлча, сагӀа да. Вай тахан васкетаца сагӀа лу. Вай бурхӀан Ӏайла еза вай бакъдале. БурхӀан фу я? Къуръан да, суннат да. Къуръан да, суннат да. Даьла Элчано, عليه الصلاة والسلام, Даьла Элчано йоах: ما الميت في القبر إلا كالغريق المغوث ينتظر دعوة تلحقه من ابنه أو أخيه أو صديق فإذا لحقه كانت أحب إليه من الدنيا وما فيها. Бусалба саг дӀакхалха, из дунен чура дӀахаьдача, ше дергдолча хӀамагӀара, ламаза, мархагӀара дӀахаьдача, из хьанна тара ва хой шоана, йоах? Хала водаш латташ, орца дехача сага тара ва шоана из, йоах. Фу деза цунна шугара? Шуга кхайкаш ва шоана из, йоах пайхамара. Вайга кхайкаш, дийнача. Фу деза цунна? Шун дуӀа деза цунна, йоах Даьла Элчано, عليه الصلاة والسلام. Цунна маьл хургболаш дола, шугара хьадоагӀаш дола хӀама деза цунна, йоах. Цул дукхагӀа цунна дезаш кхы хӀама дац шоана. ТӀаккха пайхамара, عليه الصلاة والسلام, йоах: ليق أحدكم وجهه النار ولو بشق تمرة. ЖожагӀате шоай юхьагӀара юхатохалаш, шоашта тӀайоагӀаргйола жожагӀате, шоашта хургдола каша Ӏазап е жожагӀате Ӏазап юхатохалаш, хурмай цхьа чӀегилг сагӀийна мукъагӀа яле а, иштта деза да сагӀа. Хурмай Даьла ший духьа цхьа чӀегилг сагӀийна Ӏа елча кхоачам болаш да, нагахьа санна хьа нигат цӀена хиннадале, хьа хурма цӀеначара хьаена яле, Даьла духьа аз дӀа а енна яле, жожагӀате хьо кӀалхарваккха яха маӀан да цун. Пайхамара йоах, عليه الصلاة والسلام: إن الصدقة لتطفئ عن أهلها حر القبر. СагӀа цхьаннена тӀера делча, хьайна тӀера лолда аз, хьай веннача даьна тӀера лолда аз, хӀанз дӀакхалха волаш волча хьай сага тӀера лолда аз, е моллагӀа волча цхьан бусалба воша, йиша тӀера лолда аз. Каша йӀовхал, кашан Ӏазап да из, юхатох шоана цо, йоах Даьла Элчано, عليه الصلاة والسلام. Вай хьадувцар суннат да деррига. Даьла Элчано вайна дита суннат да ер. وإنما يستظل المؤمن يوم القيامة في ظل صدقته. Къематдийнахьа малх гарга болабе, нах Ӏазапе латтача хана, цхьабараш Ӏаршан ӀиндаргӀа нури мимарашта багӀаш болча хана. Цу дийнахьа цу Ӏаршан ӀиндаргӀа нури мимарта вагӀаргвар ва Даьла ший духьа цхьанна сага ца хайташ сагӀа денна волаш вола саг. ЦаӀ из ва. ШоллагӀдар, цигача ва из дарже дӀакхаьча веце, Даьла, цига из дӀакхаьча веце, цу махьшаре латтача хана цу йӀовхалах цунна Ӏи дергда цо тийнача сагӀас, йоах Даьла Элчано, عليه الصلاة والسلام. Цу йӀовхале балех кӀалхарваккхаргва из, цун Ӏазапах кӀалхарваккхаргва из, цо тийнача сагӀаца, йоах Даьла Элчано, عليه الصلاة والسلام. «الصدقة تطفئ غضب ربك», аьннад Даьла Элчано, عليه الصلاة والسلام. Даьла хьона эгӀазваха вале, Дала ший Ӏазапа кӀал хьо чувенна, цун Ӏазап хьона хьаьнал хинна дале, хьона Ӏазап де дезаш иштта хьо дӀакхалхаш вале, из Даьла эгӀазло хьона тӀера дӀайоаккхаш дар сагӀа да хьона, аьннад Пайхамаро, عليه الصلاة والسلام. «الصدقة تمحو الخطايا». СагӀаза, Пайхамаро ма аллара: «الصدقة تطفئ الخطيئة كما يطفئ الماء النار». СагӀа вайх къинош вайна тӀера дӀа а даьха, хаза цӀи йоаеш санна вай цӀендеш да шоана къинох, аьннад Пайхамаро, عليه الصلاة والسلام. Пайхамар волча асхьаб вера, йоах: «إن أمي افتلتت نفسها وأراها لو تكلمت تصدقت، فهل لها أجر إن تصدقت عنها؟» Я РасулаллахӀ, йоах цо, со тӀакхоачаш воацаш, нана дӀакхалхай са цӀаьхха. Сога даь васкет дац, сагӀа ле аьнна. ХӀама дац. Цунна тӀера сагӀа дойя мел хургбий са цунна? «نعم», аьлар Даьла Элчано, عليه الصلاة والسلام. «نعم». Ӏа цунна сагӀа лой, цунга дӀахетта асхьабас: «Мел хургбий са веннача сага, нана цига ювцар?» «Хургба», йоах Даьла Элчано, عليه الصلاة والسلام. ТӀаккха Бухарес, Муслима хьадувца хьадисаш да ер, Пайхамара дита суннат да ер. Цига чура Ӏаламнах, асхьабаш, табиӀинаш, атбаӀаш, салафаш оал царех, цу денца уж хьабоагӀаш хиннаб, йоах, сутара болаш сагӀа даларна тӀехьа. ТӀаккха шоллагӀдар дар, шоллагӀдар. СагӀа-м дика да, сагӀа-м дика да, йоах, дӀа а дихьа, къеча мискача наха дӀалуш хилча. Ну, иштта моллагӀчун хьавеначун, тезет веначун Ӏалуш дола сагӀа санна пайдана да. ТӀаккха юха вайна Дала Къуръан дита. Къуръан чу вайга йоах: «فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون». Оаш дувцаш дола къамаьл, оаш динах дувцаш дар ца ховр ма дувцалаш. Шоашта ца ховр ховчарга дӀахатталаш, йоах. Вай Ӏаламнахага дӀахетта из. Ӏаламнах фу йоах хьожа вай цох. Къуръан йоах вайга царга дӀахетта, муджтахӀидашка дӀахатта, фатвай дешка дӀахатта, жопан дешка дӀахатта. ДӀахотта вай царга. Цар йоах, салаф солихӀ, يحرصون, чӀоагӀа сутара бар, على إطعام الطعام, даар духьалдихьа, хӀама юаяра чӀоагӀа сутара бар уж, йоах. ويقدمونه, из даар оттадер, على كثير من العبادات, кхыдолча Ӏибадаташта, цхьадолча Ӏибадатал дикагӀа лоархӀаш, из хьалха доахар цар, йоах. Малаш ба уж? Асхьабаш ба из болх лелабаьр, табиӀинаш ба из, царна тӀехьа баьза атбаӀаш ба уж. وسواء كان ذلك بإشباع جائع أو إطعام أخ صالح فلا يشترط في المطعم الفقر. Башха дац из, йоах, маца вар вузавеш Ӏа лой, маца вар вий, из вузаве лаьрхӀа, лаха-лаха, къе миска волаш вола саг Ӏа цунна лой. Валла иштта воацаш, мегаш волаш ва أخ صالح, дика волаш ва хьай бусалба воша, лоалахо хилва хьа из, гаргара хилва хьа из, юртахо хилва хьа из. Цунна Ӏа из лой. Цунах хьо маьл баккха вале, къе сага далар шарт дац хьона, йоах. Закат да къе сага далар шарт, Дала Къуръан чу белгалдаьр. Вайна Дала Къуръан доссадаь, Пайхамаро дитад вайна. Закат къеча сага, миска сага далар шарт да, кхычунна Ӏа денна закат дӀаэцаш дац Дала. СагӀа моллагӀчунна Ӏа далаш дӀаэцаш да. Кхыметтел Къуръан чухьа вайга ма аллара, Ӏаламнах, вай муджтахӀидинаш, кераста сага Ӏа сагӀа лой, кхыметтел маьл хургба хьона, аьннад. Кераста сага Ӏа сагӀа лой, маьл хургба хьона, аьннад. Цхьаннахьа доацаш Дала доадергдац хьона из, аьннад. ТӀаккха тахан масала вай хьаийцача, эггара цхьа иштта вай диъ мазхӀаба хьадоагӀача уммата кӀезига дӀакъаьста болаш ба Маккера салафий яхаш Ӏаламнах ба цар, салафий мазхӀаба да тхо оал цар. Эггара хӀанз цу хӀаманна духьал бараш уж ба, ара хӀамаш дӀахеттараш уж ба, вай леладер ца мегачар дий, вай гӀалгӀай, нохчий, вай къамаца ца леладер, леладер вай къамаца ца мегараш бий, вайна юкъе бале, кхычар бале, из царга хет цар. Цар фу йоах сагӀа? Царга хет: тезет саг веннача забихьат ю оаха, йоах, фу я забихьат? УстагӀ, инкал, бежан. ду оаха, йоах. Фу аргдар оаш цох, йоах. Бин Баз яхаш цхьа шайх хиннав, цар салафий мазхӀаба волаш, цар волаш шайх хиннав из, Маккера, Рияде цига ваьха ва из. Цунга хетт, Ибн Ӏусайминга хетт, кхыболча тахан цига дийна болчар, массанеца саца дола жоп да из. Цар йоах: أما من ذبح ذبيحة لأجل الصدقة بها عن الميت, веннача ший сага тӀера сагӀийна лаьрхӀа цо из дийна дале, цо из дийна дале, على الفقراء والمساكين, къеча мискача наха из дӀалургдолаш, فلا حرج في ذلك, цох ала хӀама дац тха, йоах, мегаш да из. Цар йоах из. Вай яхаш дар мег, ца мегаш. Цар яхар да вай хьа доаладер, вай дар-м долаш ма дий, вай мега-мегаш хьадоагӀаш латташ да. Но вай дар мега ца мегаш, тхона суннатаца васкет язде, тхона шариӀатаца васкет язде яхар, е хӀама дӀадаккха яхаш маӀан да цун. ХӀана аьлча, со хьажал цунга, фу яхар да из аьлча, суннатаца массанеца ду васкет, аз мел яздаь васкет, сона мел болча дийшача наха яздаь васкет, суннатаца, шариӀатаца яздеш да. Хьона фу лов цох? Хьанех, аьнна, зӀамсаг, фу лов хьона, аьнна, дӀахаьттад. Ер ма де сона. Ӏа ма де мел яхар пайхамара суннат ма дий. Мишта хул хьа васкет суннатаца, пайхамара суннат ма де ях Ӏа, хьона сунната духьала а ваьнна, хьайна деза васкет язде ма яхий, Ӏа ма чах Далли пайхамари оттадаь васкет язде, Ӏа ма чах Къуръанази суннатачи белгалдаь васкет язде, Ӏа ях сона деза васкет язде. Иштта ала йиш яц хьа. Иштта мишта оал Ӏа? Даьла Элчано Къуръан дитад вайна, суннат дитад вайна. Хьо суннатаца, Къуръанаца дийшача наха яздеш дола васкета раьза хила веза. Нагахьа санна хьо раьза веце, значит, Къуръана раьза вац хьо, сунната раьза вац хьо. Кхы дин дац вай ислам доацар, кхы Даьла вац вай АллахӀ воацар, кхы пайхамар вац вай Мухьаммад воацар. Там хьанна тӀатовжа воалл из? МалагӀча наькъаца васкет язде воалл из? МалагӀа да шариӀатаца? Из мара дац шариӀат. Пайхамара из вайна белгалдаьр мара шариӀат дац. Ер да цо хьадувцаш дар. Эггара тахан вай леладер ца мегаш болаш болча дийшача наха йоах, цу Макке, цига бола салафий мазхӀаба бола. СагӀийна лаьрхӀа из дийна дале, мегаш да из, йоах цар. ХӀана аьлча, дӀахо кхы жоп чакхдаьнна дац цар. فالصدقة عن الميت نافعة له بإجماع المسلمين. Пайхамара уммата барт ма сацабий, йоах цар. Веннача сага тӀера сагӀа далар цунна пайда беш да аьнна. Амма бакъда, йоах цар, сагӀийна доацаш, иштта хьаьший баьхкаб со яхаш, хьо нах гулбеш, хьо сагӀа дала ца воалаш, хьо той оттаде воале мегаш дац, йоах. Из аз а ях мегаш дац, той оттаде, хьо тезет долча хана. Той фуд? СагӀа даккха воаллав со. Тахан хьалчагӀа долча дийнахьа шоана лоархӀам бе безий са, из санна тезет долча дийнахьа шоана лоархӀам бе орцагӀваьнна лелаш ва со, е бехке саг венав, захалаш баьхкаб, ноанахой баьхкаб, уццӀе баьхкаб, муфти венав, имам венав яхаш, яа хӀама оттае еза яхаш со лелаш вале, из со ва бехке. Со ва из бехке вар. Цига бехке Даьла вац, пайхамар вац, устаз вац. Со ва бехке. Сай нигат цӀена де, дийшача сага дӀа а хаьтта, мала нигатаца тезет долча дийнахьа сагӀа дала деза са, дӀахатта деза. Мишта эца еза са, мишта духьал яхьа еза са, мала нигат хила деза са. Даьла духьа эца еза хьа. Хьай венначун тӀера Везан Даьла цунна сагӀа хилар нигатаца, вагӀа-вагӀа дулх эцал тӀа, е бежан эцал тӀа, е кхыйола яа хӀама эцал тӀа. ЛаьрхӀа нигат де цӀагӀара араваьле, дӀа а вахе, из йохкача метте, Даьла ший духьа, Везан Даьла, ер эца сай веннача сага сагӀийна яла воалл со, укхун маьл сай веннача сага кхачийта воалл со, аьле, нигат де, ийца а ийце, чу а яй, хьай скетча а де, хьай безам бале дӀа а деха, хьай безам бале хьачубийхе, духьал дехе, дӀа а даийта, мурдашка даийта, лоалахошка даийта, берашка дахьийта, башха дац, шарт дац цига. Къечарна лаьрхӀа Ӏалой дукха маьл хургма бий, нанас къа хьийгад, ала хала хатта. ДукхагӀа бола маьл, кӀезигагӀа бола маьл да цига. Мегац яха хӀама дац цига. Мег. Къуръанас мегадича, суннатас мегадича. ХӀана мегац из? Вай малаш да? Къуръанаца яхар вай ца дой, суннатаца яхар вай ца дой. Къуръана вай духьал доале, сунната духьал доале. ХӀана тӀа даза дохк вай? Инжил, Товрата тӀехьа ца дазе. Из да салафий мазхӀаба болча Ӏаламнаха яхар. Массанеца йоах цар, цхьатарра Бин Базас йоах, Ӏусайминас йоах, кхычар йоах, массанеца тахан дийна болчар йоах, хьалха леш аз бувцаш дӀакхалха ба цар боккха шайхаш лоархӀаш ба шоай. Из вай уж санна болх баьб аьлча, акхар царга хет, вай ШафиӀий мазхӀаба да, ер мегаш да аьлча, вай дар ца мегаш, вайх ца тешаш, цига хет царца. Цудухьа цар фу йоах хьажача, цар йоах сагӀа мегаш да, хьай безам бар бежан де, инкал е, баь инкал е, но сагӀа нигат де елахь уж йоах. СагӀа нигат де, Даьла ший духьа сай веннача пайда бе аьнна. Пайхамара уммата барт цацаб хьона, йоах, хӀана аьлча пайхамара сахьихьул хьадисаш хьадоагӀа, а пайхамара аз Къуръани, сай хьадис, сай суннати дувц шоана аьнна, цу сунната чу хьадоагӀа, веннача сага сагӀа пайда беш да аьнна. Цудухьа пайхамара уммата барт цацаб, веннача сага сагӀа пайда беш да аьнна. Из сагӀа да тахан вай шариӀатаца васкет язде яхачо ма язде шийна, ма ле шийна яхар. ТӀаккха пайхамара суннатаца хул из-кх. Сел доккха хьаькъал дезар кхетий. Пайхамара суннат да вай дувцар. СагӀа далари, сагӀа асхьабаша тийна хилари, асхьабаш сагӀа лелаш аьнна пайхамара васкет даь хилари, жожагӀате цӀи юхатохар из да шоана, къематдийнахьа мала йӀовхал юхатохар из да шоана, каш, жожагӀатен гӀо йолаш дола каш ялсмала беша хувцар из да шоана. Даьла эгӀазло дӀаерзаеш юхатохар из да шоана, жожагӀатай шоана юкъе пардух хинна оттадар сагӀа да шоана аьнна пайхамара васкет даьд вай. ТӀаккха пайхамара даьча васкета духьал васкет мишта ду аз? Сога из де яхар яхаш цхьанне. Из-м ший кхета ца кхеташ хӀама вена вий? А дийша саго мишта ду из? Дийша саго Ӏояздаь долаш да уж васкеташ. Дийша саго хӀана язду из? ДӀакхетаве веза зӀамсаг. Вож вар кхийтта хургвац, цхьанне дийша хургда интернете даджали тоабаз. Укх дунен тӀа мел йолча харцо Ӏочуязъяь латташ я интернете сайташ. Даджали эскар да из Ӏочуяздеш дагӀар, Къуръан, суннат Ӏочуяздеш, харца маӀанаш доагӀаш. Чу чӀехьавенна хургва вож вар, ну, дийша саг фу де веза, нийсдар дӀа а дийце. Нийсдар малагӀа да, Къуръан, суннат из яхар да, хӀанз вай Ӏодеша хьадисаш да. Ну, цхьаволчунна дезац из. Фу дергда вай, дӀа къаракъ дохкаш ба, юрта наӀарга ягӀаш къаракъ ца дуташ. Дохкара юха ца кхеташ, царна дезац из. Ай, жожагӀате гӀоргда шо. НаӀалт гӀоргда шоана, ворхӀ тӀехье наӀалт хургда шоана, ма дохка из аьлча, а, дохкаргда. Ай, Дала хьарам даьд шоана из. Пайхамаро хьарам даьд шоана из. Овлияъ мел волча овлияс хьарам даьд шоана из. Сигалера малейкаша наӀалт кхайкаду шоана, лаьттан ахӀлаз наӀалт кхайкаду шоана, ма де из аьлча. Юхабаллалца фу дергда, юха ца воалараш-м хургба, галбаьннараш хургба. Ну, нийсдар, из галвала ца ловш, нийса дӀаваха ловш вар вий, цо хьаэца деза нийсдар. Шийна хьаийца хоза нийса дӀаваха веза. Харцача тӀара юхакхета веза. Иштта вай умматаз барт баьб шоана. Пайхамара уммата волаш вола саг дӀакхалхача, цунна тӀехьа оаш сагӀа лой, цунна тӀехьа оаш дуӀа дой. А дуӀа фу чудоагӀа хой шоана-кх? Шаккхе маьл, цунна пайда беш да шоана, маьл хулаш да шоана аьнна. ДуӀа чудоагӀа, аз дӀа саг веннав аьнна сона хьахезача, моллагӀа вола юртахо, кхыча юртара, мехкара, моллагӀа бусалба саг веннав аьнна хьахезад сона, е Ӏарбий мехка хила из. Аз «أعوذ بالله من الشيطان الرجيم» аьнна, Суратул Ихлас Ӏодийшад аз. Къуръана кхоалагӀа дола дакъа маьл хул цох, кхоъ Ӏодийшад аз уж. Везан Даьла, яхаш аз. ХӀанз аз дийшача Ихлас, кхозза дийшача Ихлас сурата хулаш бола маьл, цу веннача бусалба сагах балар аз, Везан Даьла, цунга кхоачашбе аз, цунна хилийта аз. Фу хул цох? Къуръана, суннатаза цунна маьл хул, йоах. Пайхамара уммата барт цацаб, цунна маьл хул, из маьл цунна хул. Сона малав хац из. Сона хов из веннарг. Сона вовзац из. Хьона вовз из, е дӀачунна вовз из, е кхыболчарна вовз из. Цар йоах, из хьанех веннав. ТӀаккха сай бусалба воша, сай бусалба йиша енна, пайхамара суннат доландаь, цунна орцагӀа вала, хьай моггача тайпара. Хьай лоалахо вале, хьай юртахо вале, дакъа ламаз де а гӀолахь, дӀаволла а гӀолахь. Нагахьа санна кхыча юртара вале, е цу дийнахьа хьона ваха ца моге, бӀаь зикар даьккха маьл ле, къулхӀ дийша маьл ле, Фатихьат дийша маьл ле, Къуръана цхьа жуз йийша маьл ле, е моллагӀа долаш дола, кхыдолаш дола хӀама де маьл ле, хьа бусалба воша из маьл дӀакхоач, хӀана аьлча Ӏа оал: Везан Даьла, аз даьккхача бӀаь зикара маьл аз цунна балар дӀакхоачашбе из. ДуӀа да из, пайхамара уммата барт цацаб, Далла Къуръан чу, пайхамара суннат чу из дӀакхоачаш да, пайда беш да аьнна, барт цацаб. ТӀаккха вай из мел дола хӀама харцдеш хилча, вай васкет цунна духьал язде яхаш хилча, шариӀатаца хилда шоана из васкет. АнтишариӀатски хул шоана из. ШариӀата духьал хул шоана из. Сунната духьал хул шоана из. Маьл кхайкабар. Парз диъ хӀама да аз ма аллара. Лувчаве, мерчи дола, дакъа ламаз де, дӀаволла. ДӀахо мел дар, дӀахо мел дар суннат да. ТӀаккха васкет суннатаца мишта хул хьа, Ӏа суннат мел дола хӀама дӀадаьккхача? Уж диъ хӀама парз ма дий. Уж диъ хӀама мара де дезац сона. Уж диъ хӀама Ӏа де дезац яхе, де ма дезий хьона. Ӏа сона ма де яхе, де дезаш да уж. Хьо валча дийначар де дезаш да уж. ХӀана аьлча хьо венна дӀаваьлча, хьога йоахац, дийначарга ца дича хьога хоаттаргдац из. Амма бакъда дийначарга хоаттаргда, из-м хьаькъала талха хинна вале, Ӏовдал хинна вале, хӀама ца ховш хинна, цо ма аьннадий, сона дакъа ламаз ма де, со, масала, со лувча ма ве. Аз-м цунна мишта даьдар, ше лувчаве, шийна дакъа ламаз де парз. Дийна долча шоана ма даьдар из парз, да вайга, цудухьа вай Цо фуннагӀа яхе, уж диъ хӀама хьаде дезаш да вай. Амма бакъда совгӀа долаш дар, дий, из суннат да вайна де, из парз дац вайна де. Цунах уж хӀамаш кхетаде деза вай. Дукха хьаькъал эшаш, кхы институташ яха езаш хӀамаш дац шоана уж. والحمد لله رب العالمين.